Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ача ҫемьере миҫемӗш пулни кунта пӗлтерӗшлӗ мар. Ку тӗреве илмелли йӗркене тата ӑна кам тивӗҫнине правительство ҫуртӗнче ҫирӗплетнӗ. Уйӑхра пӗр ҫын пуҫне ҫемьен тупӑшӗ икӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахал пулсан вӗсем ҫак тӳлеве тивӗҫеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче унӑн калӑпӑшӗ 24 пин те 726 тенкӗпе танлашать. Ку тӳлеве ача виҫӗ ҫул тултариччен илме пулать. Ҫемьере виҫӗ ҫула ҫитмен темиҫе ача пулсан тӳлеве кашни ҫинех илме пулать. Тӳлевӗн виҫи 11 пин те 992 тенкӗпе танлашать. Ку кӑтарту республикӑри уйӑхне пурӑнмалли ачасен чи пӗчӗк виҫи. Уйӑхсерен тӳлев илес тесен заявлени ҫырмалла. Ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан пӗрлехи порталпа усӑ курса нумай енлӗ ӗҫлекен центра ҫитсе е Раҫҫей социаллӑ фончӗн уйрӑмӗнче тума пулать.